Etawi fuhsr u sie met, luhngse wi fahk, Merry Christmas nuh suwos nuh kwewa mwet in Loma, nuh selos pac suc koflah wi kuht ke lwen mihsenge, ac nuh suwos pac suc ma ac fah liye kuht ac porongo kuht ke petsac mukwikwi ma ac fah srihpsrihp ke lwen inge. Kuloh nuh sin God ke kuht kuh in wi kowos ahkfuhlwact ke yac 2024. Kuloh na ma luhlahp ke inse puhsisacl lowos in porongo kuht ac liye kuht ke pacl se inge. Oacna u ma somlah, kuht ac fah ahkfahsrye sang lasr uh. Pacl se na ma ikackihn infulwac se inge uh, kuht suli kowos. Oacna ke on soko fahk ah, sang ma oasr yurum el ac fah fohlohkohnot yohk liki. Oasr pac mwe sang ma use met ahko nuh sin u nuh kwewa ma wi kuht ahkfuhlwact ke lwen mihsenge uh, ac fah tuhtahfyang nuh sin mwet sramsram lasr inge elos fah ahkkahlwemye nuh suwos. Kuloh na ma luhlahp, sifilpac fahk Merry Christmas. Ke kom muhta weacng sang pac sie pa sang use met.